Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'd. Syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala, nyang mana oleh Allah mantong neubri keuseuhatan pikiran dan mantong neutanom bak kepada geutanyoe, yaitu iman, takwa, Islam, sehingga geutanyoe mantong galak, mantong tatem tazkirah ilallah, taingat kepada Allah melalui wasilah-wasilah ilmu nyang uroe nyoe geutanyoe beuet. Nyang namun, sigohlom geutanyoe mulai peukeurjaan peungajian nyoe, Umi, Abu, payah tapeuturi droe dilée. Lôn nyoe adalah juga putra daerah, hai lôn meukeuluwarga keunoe u Reudeup Meulayu. Hah? Awak daerah, hah? Walaupun awak daerah, lôn tuan nyoe adalah Ban Sirab. Ban Sirab ijih bungong ban hana lé. Man hana geupeunan Ban Sirab. Yang namanya Ban Sirab itu tetap dia ata tuha, sigoe-goe geupeukek. Man ban biet-biet, nyang mulia, droeneuh ayah. Man meunyoe keu mangat, beupané mangat Ban Sirab. Kadang-kadang teuka maté thon, teuka tajak lagée taék sigeudeuek jih, meugeudeuek-geudeuek, meugeudeuek-geudeuek. Han, itu yang pertama. Yang kedua, bunoe neutelepon bunoe poh 9. Telepon lé gurée, bantu siat gantoe. Hah? Telepon, pat pulan, u teupie raya, uma pat that aneuk woe gampông. Ah, nyang phon. Tanyong, nyoe takot salah kheun kitab, teupakri lôn pahalong. Peue kitab nyang takheun. Barang gapeue jeuet. Hingga lôn ba lhée boh. Lôn ba Sirajut Talibin saboh, Tangkeh saboh, Sirus Salikin saboh. Eunteuk peue nyang kheun lé até lôn, lôn kheun ju. Ya, ata ka meunurot kalon hana ba-ba kitab ureuëng droe. Oh, pat that takheun Sirajut Salikin mantong. Ha? Ya, nyang namun ubé keubuet ngon doa-doa ureuëng droeneuh. Ha, wasilah ureuëng nyoe bukon takdir Allah Subhanahu wa Taala. Ilôn nyoe teumpat sahabat lôn nyoe. Nyoe dayah nyoe, nyoe teumpat sahabat lôn. Cukup treb ka hana meurumpok ngon gobnyan. Bah tateupeue-teupeue ka bak dayah geuh nyan cukup raya ka dayah. Hana jeuet tamong bunoe, yo teuh. Ya, istiqamah. Ha, kote hana meurumpok. Neumeuke ho ka, padahai ka keunoe u nanggroe droeneuh. Nyan, itu yang pertama. Jadi nyoe tanda petik pertama ilée, lôn adalah sebagai pengganti, yang nama pengganti itu tidak memenuhi kepada orang yang diganti. Tetap ada kekurangan-kekurangan. Tidak semerta, oh, Teungku nyan alim, tidak. Nyang namun nyoe duek-duek, apalagi ngon gurée nyang ilôn malée lôn ngon nyan. Leubeh alim gobnyan ngon lôn. Nyan, cuman hom ka geuyue takheun ju. Meunan lé. Nyang keujeuet ureuëng droe eunteuk nyan dan sigoe-goe meureujoe nyan meunyoe keu teupeu pih alah meuban gantoe. Sigoe-goe eunteuk meukeunong lé meusibat takheun bak tarek garéh lagée ureuëng tarek ateueng blang kana. Gham lé keunong sigoe-goe. Ma lagée keunong droe lagée nyoe peue keududi droe ka nyang kon na. Hana, nyan memang sebatas sagai lewat. Nah, jadi atas kekurangan sebelum lôn tuan mulai, nyoe lôn tuan lakée meuáh barayeuk that meuáh ilée. Nah, itu satu yang pertama ilée. Nah, nyan baru ta lanjutkan dalam pengajian-pengajian geutanyoe. Jadi, judul uroe nyoe tentang persahabatan, tentang persaudaraan. Kiban cara tamudeb ngon ngon, teuh ngon nyang harus taseutôt. Ya, jadi adak beubiet sapat ka hana peue-peue jih. Ka meunan? Ya. Jadi tentang masalah suhubah, fadilah tentang masalah tanyoe tameungon-meungon. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nabil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma zidna ilma wa fahma wal huda wa tuqa wa alhiqna bis salihin. Allahumma ja'alna jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Wa qala musannifu wa nafa'ana bil ulumihi wa bi barakatihi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Al-babu khamisu fil adabis suhubah. Bermula bab yang kelima pada menyatakan tentang adab-adab kita bersahabat. Dalam agama neupeugah neu tentang cara tanyoe tamita ngon, tapiléh ngon, cara tameungon, nyoe na geuatu dalam agama. Teman yang paling dekat dalam kehidupan geutanyoe uroe nyoe adalah kalau memang dia sudah berkeluarga, yaitu suaminya. Nyan ngon paling akrab. Kalau kami seorang laki-laki, yang paling dekat adalah istri. Nya kan? Nya bukan? Ya jelasnya lah. Cinta itu kan yang paling dekat kan kepada istri. Itu selain cinta hakikat kepada Allah. Geutanyoe kamoe agam nyoe nyang paleng toe ngon ureueng inong. Ureueng inong nyang paleng toe juga ngon ureueng agam nyang tanda petik jih adalah suami. Ternyata dalam agama ada dianjurkan tentang bersahabat. Tata cara bersahabat. Neupeugah hinoe, faslun awwalu fi fadilatil alifah wal ukhuwah fillah. Fasal yang pertama pada menyatakan tentang berjinak-jinakkan. Makna ulfah teungku leumoh hati dan bersaudara di dalam agama Allah, yakni di dalam berbuat ibadat akan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tameungon ngon ngon nyoe teungku kon tameungon min haitsu dunia mantong. Jadi na tentang fadilah. Nyoe keuh uroe nyoe geutanyoe tautarakan, tapetik biôk-biôk sapat mantong. I'lam anna tahabiba billah wal ukhwata fid dinihi min afdalil qurabah, wa huwa thamaratun husnil khalqi wa kullahuma mahmudani. Artinya, ketahui olehmu, wahai orang-orang yang menjalani akhirat. Nah, nyang geutanyoe nyoe. Ureueng nyang tem jak bak jalan akhirat. Nya kan? Dum na le teuma ureueng nyang hana tem, dum. Dum ureueng nyang hana tem jak bak jalan akhirat. Kadang-kadang watée lagée nyoe droeneuh na masa kan nyoe uroe nyoe kan uroe-uroe nyang untuk rah-rah bajée inoe hat. Nya kan? Uroe nyoe droeneuh uroe-uroe nyang memang keseharian ibu-ibu kan uroe nyoe kan masak-masak, belanja, tapi meninggalkan perbuatan-perbuatan yang duniawi menuju kepada jalan-jalan akhirat. Inilah yang geuhôi ketahui olehmu, kata Imam Ghazali, wahai orang-orang yang menjalani akhirat. Meuneupok pahala makna duek-duek. Walaupun neupok pot droeneuh, neupok pot na nyang teungeut, na. Lé? Na nyang teungeut inoe. Hai inoe hai, kadang-kadang na watée. Tapi neutem duek inoe, itulah orang-orang yang menjalani akhirat. Apa kata Imam Ghazali? Bahwasanya bergasih-gasihan di dalam berbuat ibadat akan Allah Ta'ala dan bersaudara di dalam agama Allah daripada orang-orang itu, daripada orang-orang yang baik perangainya. Ureuëng nyang tem meugét-gét, neupeugah lé Imam Ghazali, karena Allah, bersahabat itu karena Allah, geutem ibadat karena Allah, geutem meungon karena Allah, meugaséh-gaséh lam donya karena Allah. Lahirnya itu bukan daripada orang-orang yang jahat, kata Imam Ghazali. Apa juga mereka itu adalah lahir daripada orang-orang yang baik, berkasihan dalam berbuat ibadat akan Allah Ta'ala, dan bersaudara dalam agama daripada orang-orang yang baik perangainya. Alhamdulillah, nyoe droeneuh nyoe teumasok ureuëng-ureuëng nyang geuakai. Bék amin tau. Implementasi dalam kehidupan, memasukkan apa yang kita dengar, mengerjakan sesuatu yang kita dapat, nyan baru geukira orang baik. Jelas, pasti. Orang yang sedang duduk menuntut ilmu itu adalah orang-orang yang dipilih oleh Allah, yaitu tanda petiknya adalah orang baik. Nyo kan? Na ureuëng nyang tem jak, jak beuet, na nyang hana. Dum ureuëng nyoe dapat-dapat kaka, kadang-kadang nyoe masjid punoh. Tapi yang dipilih itu adalah orang-orang yang dipilih oleh Allah. Nyang keujeuet, ho neuh Abu, nyang na meuseuna suami, na istri droeneuh likot geuteuya beuet, alhamdulillah, syukur kepada Allah. Ureuëng inong lôn gét akai. Man kamoe agam Teungku, bukon hana meujak beuet, kadang-kadang nak mita péng, hana ngon bloe makanan lé droen, hana bloe beulanja lé droen, maka akeuh hana jak beuet. Maka neupeugah lé Imam Ghazali, ureuëng nyang tem meugét, kiban tem meugét, geutem meungon, geutem meugaséh sama saudara, adalah orang-orang yang baik perangainya. Dan keduanya itu, yaitu sifat kepujian, seperti memuji Allah oleh Allah Ta'ala. Nyan, alaihissalam, "Innaka la'ala khuluqul azim." Nyan, memuji di atas Nabi sallallahu alaihi wasallam, neupeugah, lôn ulang, lagée Allah neupujoe keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Peue neupeugah, "Innaka la'ala khuluqul azim." Artinya, bahwasanya engkaulah atas orang-orang yang berperangai baik yang amat besar. Nabi gét akai peue han? Ci tunyok jaroe nyang peugah Nabi hana gét akai, neunak woe ju lôn. Nabi adalah orang-orang yang bersifat baik. Ciban gét Nabi, neuteu'oh gét Nabi? Saboh uroe Rasulullah neuceritakan, saboh masa neuceritakan pada para sahabat dan neuceritakan oleh Rasulullah. Kafé Quraisy. Rasulullah watée peukan neulewati sabe-sabe bak jalan nyan keubeutulan na rumoh kafé Quraisy. Ijih akai bék takheun ngon ureuëng laén, ngon ureuëng lingka na göt. Bék takheun ngon ureuëng laén, ngon ureuëng lingka na göt. Neujak Rasulullah, neujak beulanja, neulewati teumpat nyan, saboh ceurita nyan. Neucok ié seuneurah, geukubah nyang ka padub uroe, neusiram ateueh Rasulullah, neuseuet. Terus menerus. Watée neuseuet, hana lagée geutanyoe. Nyoe geutanyoe watée neuseuet lé nyan kiban man hi teuh, man kan lagée manok keumarom beukah boh. Nyo kan? Meuseu neupeugah lé droe lôn han Teungku. Ha, leuti. Nyang biôk mantong cutiet mupép-pép teuseureutoh. Bék takheun nyan meungon-ngon lakoe teuh mantong, nyoe umpama nyan teulat geupuwoe makanan mantong. Hai nyang hana gét akai mantong. Nyan gét akai mandum. Ha? Nyan nyang hana gét akai lôn peugah. Teulat geupuwoe. Inoe hat neupuwoe. Inoe tagun keudroe neuh. Neupeugah tanyoe mupép-pép sadum ngon kilom eungkot nyan. Kadang leubeh. Nyan meunyoe geutanyoe. Tapi Rasulullah neudong, neukhém, neuseunyum, biasa mantong. Terus-menerus neujak. Terus-menerus inoe dan neupeugah akai gét bak Rasulullah. Rasulullah memang suri teuladan keu geutanyoe, nyoe salah saboh jih. Terus-menerus. Sehingga bak saboh uroe hana keunong siram. Karena ka kebiasaan Rasulullah, hari pertama keunong siram, pekan kedua keunong siram, pekan keulhèe keunong siram. Akhirnya watèe hana keunong siram, neudong Rasulullah. "Yeh, kenapa nggak disiram hari ini?" Hana keunong siram. Hireuen geuh, hana keunong siram. Neutanyong bak ureueng lingka, "Lôn lakèe meu'ah, wahai saudara, ureueng po rumoh nyoe ho?" Neuseuôt lé ureueng lingka, "Yeh, kok neuteupeue droeneuh ureueng po rumoh nyoe sakét?" "Hai lôn tanyong lôn ureueng po rumoh nyoe ho, ka trép ka sakét." Teuingat Rasulullah, pantesan hana keunong siram uroe nyoe. Pat geuh? I rumoh. Ha, i ateueh neujak. Nyoe jak tahu. Neuék Rasulullah keudeh. Trok keudeh, man ureueng nyang biasa tabeubeungèh keu geutanyoe, trok ureueng nyan ho neujak. Kon yo teuh? Meuatrét-atrét, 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 "Amphon ya Rasulullah, amphon ya Muhammad, amphon ya Muhammad, amphon ya Muhammad." Rasulullah ka hireuen geuh, "Peue jilakèe amphon bak lôn?" Geumat geugeusuk Rasulullah. "Wahai saudara, pakon droeneuh hana neusiram lôn uroe nyoe? Sakét lôn. Lôn lakèe meu'ah, nyoe neupoh lôn ka keuneupôh lôn. Pokoknya lôn uroe nyoe hana pat bela droe lôn. Kon. Lôn uroe nyoe lôn jak, lôn teupeue kareuna droeneuh hana neusiram lôn, maka lôn uroe nyoe lôn jak saweue droeneuh pakon hana neusiram lôn, teunyata droeneuh sakét. Nyang keu nyan lôn tanyong. Peue sakét neuh tanyong?" Ka geupeugah nyang salah tanyoe, demam dan lain sebagainya. Neubeudôh Rasulullah, neubloe ubat, neubi ubat. Lheueh neubi ubat, neubi ie, neuklik kuréh nyan. Ah, geuklik, ubena ureueng nyang lingka mantong hana jak saweue, tapi teunyata droeneuh nyang lôn khianati, tapi droeneuh nyang lôn ilanya, droeneuh ya Rasulullah nyang jak bak lôn. Ureueng laén hana jipeureumeun lôn, ya Rasulullah. Sungguh droeneuh memang la'ala khuluqul azim. Beutôi-beutôi droeneuh ureueng-ureueng nyang gét akhlak. Gét ya beutôi-beutôi, ya Rasulullah. Bahwasanya engkau atas perangai yang baik, gét that akai, ya Rasulullah, droeneuh. Neukheun lé kafé Quraisy nyan, "Wahai Muhammad, hari ini saya masuk Islam dengan sifat baikmu." Nyan, brok bèk tabalah brok. I rumoh geutanyoe kan udeb siat sagai. Watèe na ureueng nyang brok keu geutanyoe bèk tabalah brok. Peue cit? Balaslah keburukan itu dengan kebaikan. Itu balah brok. Bahkan membuah hasil yang baik. Hai, nyoe bèk tahu neuh. Droeneuh kan na suami neuh. Na bukon? Kamoe agam na istri. Nyoe muda-muda ladôm. Ha? Watèe geutanyoe beungèh, watèe beungèh lakoe, nyan bèk tabalah ngon brok. Balaslah dengan senyuman. Nya. Keutika lakoe ka beungèh keu geutanyoe, watèe woe kadang-kadang ban lheueh lagèe woe teuntra operasi. Balaslah mereka itu dengan senyuman yang baik. Inoe hat hana masak bu. Karena lakoe nyang model-model lakoe nyang model lagèe model komandan lheueh operasi deuk lom. Nah, na nyang model watèe tangieng ureueng hana nyang pernah gét ngon geutanyoe. Tapi neupeugah, orang yang baik lahirnya daripada sifat perangai yang baik. Maka ketika suami itu jahat, orang lingka kadang jahat, tetangga jahat, balaslah mereka dengan sifat kebaikan geutanyoe. Neutem meunan. Mudah-mudahan kita menjadi orang baik. Nyoe jangan bèk tabalah laén, watèe beungèh lakoe teuh. Inoe kan rentan keluarga geutanyoe retak dengan sebab sama-sama egois. Ini harus kita pelajarkan. Ka lakoe neuh, model lakoe neuh, model preman. Kita jangan buat preman. Alah, ya Allah, lôn na amanah uroe nyoe neuyue peungon suami lôn nyang brôk akai, Allah. Neubri, ya Allah, lakoe lôn beuitem ibadat. Neubri, ya Allah, lakoe lôn nyoe beugét akai. Jangan sama-sama apui, tati apui lom, rayeuk buhan. Rayeuk. Jelas jih sama dengan apui, droeneuh lah ibarat air. Siram. Siram. Alangkah baiknya bék teupeue lé gob. Ya kan? Keluarga tanyoe bék teupeue lé ureuëng laén. Ureuëng nyoe hana peugah haba kalbu, kalbu akhirat, peugah haba kalbu duniawi, persahabatan ngon ureuëng nyang teupeue lé. Kita siap kadang-kadang menjadi istri orang. Kita siap menjadi suami orang, tetapi tidak siap menjadi hakikatnya istri. Kita siap menjadi suami, tapi hakikatnya kita tidak siap menjadi panutan kepada istri. Lakoe saboh buet droe, geutanyoe saboh buet droe. Hai Teungku, lôn ka kuat beuet, Teungku. Tapi akai ku ka cukôp brôk akai ku. Maken kuat beuet, Teungku, kan maken brôk akai ku. Maken kuseumayang, Teungku, maken brôk akai. Itu pertandanya geutanyoe gohlom sempurna ibadah geutanyoe. Gohlom ada ikhlas untuk berbuat ibadah. Sadar ada bak geutanyoe. Imai droeneuh Teungku pakriban, lôn cit manusia saban lagée droeneuh cit, brôk cit akai. Masa hana brôk akai? Ha? Man lam brôk nyan beuna, beuna gét. Bék sabe-sabe hana gét. Kamoe pih juga susah meunyoe neungieng rumoh pih. Model akai hana gét. Kum di rumoh, kali sayup beulangong. Ya. Ka sigoe-goe blender, ka lé jih na aki kai jak u luwa. Susah bukan? Susah. Maka harus kita mengikuti sifat Rasulullah. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Aksiru ma yadkhilul jannah taqwallahu wa husnul khalqi." Aksirun neupeugah, yang terlebih banyak masuk ke dalam syurga itu yaitu orang-orang yang takut akan Allah Ta'ala. Mi, nyang paleng le tamong lam syurga singoh ureuëng nyang yo keu Allah. Tah ureuëng yo keu Allah. Segala hal yang disyariatkan geutanyoe taikot. Haram. Ha? Nyan tapeujiôh. Yang ada fadilah-fadilah, geutanyoe harus tapeubuet untuk menuju kepada syurga. Kebanyakan orang dalam syurga itu adalah orang-orang yang takwa kepada Allah. Nyan ka hana rôh ureuëng-ureuëng brôk akai keunan. Hana rôh ureuëng-ureuëng beu-o keunan. Nyan, nyoe teumasok ureuëng takwa neutem beuet, walaupun keudeh trok keunoe neuduek teungeut neuh. Deungoe-deungoe surat teungeut, beutôi kan? Roh cit. Mang geukheun lé malaikat sagai, karena malaikat geutreun dalam majlis taklim, geutreun keunoe nyoe geuduek malaikat nyoe. Geudeungoe putra-putra yang dibahas dalam pengajian. Geungieng lé malaikat. Geungieng idara nyan na. Asai kai ék beuet sika teungeut. Nyoe geukheun longkon, bukan. Nyoe malaikat kan punya akal. Dia tidak punya nafsu. Nyan keujeuet beugak droeneuh nyan, teuingat dan bleuet-bleuet teuka, bèk meuri-meuri that teungeut nyoe. Nyoe takot geungieng lé malaikat, bak geungieng lé teungku. Ya, ha? Dan siapa lagi yang banyak neupeugah yang masuk dalam surga, yaitu orang-orang takut dan orang-orang yang baik perangainya, yang gét akai. Meunyoe droeneuh suami orang, peurumoh si pulan, tamong syurga, meunyoe gét akai. Teungku, ilôn watèe na péng gét akai ku sagai. Watèe hana péng, murok lôn teungku. Nanti kalau mah, hana tamong lam syurga singoh. Ketika banyak uang, baik perangainya. Sama dengan nyan lagèe moto, watèe na minyeuk, ijak moto, watèe hana minyeuk, Hana jak, bék meunan akai teuh. Kalau suami itu hana beulanja, nyoe belum peugah pakon lam lingkup suami. Karena teman yang paling dekat adalah suamimu. Nyan, tanyoe hanjeuet karu-karu. Taseungab keudroe teuh. Hah? Mah Teungku, nyan keumah, tanyoe taseungab-seungab Teungku. Rumpok maté deuek. Kan meunan muphom. Kita berusaha yang terbaik. Keluarga harus kita pertahankan. Tetangga harus kita baikkan. Walaupun gak yang brôk akai ke. Berusaha kita yang terbaik. Bukan makna kita duduk diam, kaduk-kaduk. Nyan berarti nyan salah muphom. Meunyoe droeneuh hana sapeue na pih neuduek keudroe nyan. Neupeugah singoh, pakon hana lagée nyan, pakon ka meunan akai, ka hana ka sapeue pih keupai Teungku mah ka sapeue ureuëng gak akai. Nyan meulinggai maté nyan keumah ni nan ai. Iban di jih, nyang gak akai, akai bék tamupaké ngon gob. Ngon lakoe bék tamupa, ngon tetangga bék tamupa. Sungguh kalau memang tetangga itu baik, nyan rezeki cari terus. Tetangga yang baik, keluarga yang baik, sang, sang, nah, sang. Adak muka-muka-mo, Teungku pih hana le that beupeugah-peugah haba, ka habéh gak akai mandum, peue payah beuet-beuet lom. Kan? Karena memang hana lom gak akai. Keuchik-keuchik sakét ulée geuh. Tapi meunyoe aman, hana payah lé peugah-peugah rapat-rapat lé keu masyarakat. Nyan, bang. Neupeugah oleh Rasulullah, nyan, ha, nyang baik akai, qulna, kata kami, sahabat, "Ya Rasulullah, ma khairun ma u'tiya insanu?" Faqala, "Khulqun husni." Kata Rasulullah, kata sebuah hadis, kami sahabat berkata pada Rasulullah, "Ya Rasulullah, ma khairun ma u'tiya insan?" Apakah, oh, ka gadoh lom lôn. Oh, ka. Apa yang terlebih baik yang diberikan akan manusia itu? Neudeungoe, teungoh neupeugah haba, neutanyong lé sahabat bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, peue nyang pemberian nyang leubeh gét lôn bi keu manusia, ya Rasulullah? Keu sama-sama teman, ya Rasulullah? Keu tetangga lôn, ya Rasulullah? Keu masyarakat lôn, ya Rasulullah? Apa yang terlebih baik aku berikan kepada mereka? Apakah itu berupa emas, mobil, rumah yang besar?" Tentu jawabannya Rasulullah bukan itu. Peue tadi keu Rasulullah, maka sabdanya Rasulullah, faqala, maka berkata Rasulullah, "Khulqun wa husni khulqi," yaitu kata Rasulullah, kebaikan, oh, khulqun husnin, akhlak yang baik. Pemberian kepada masyarakat, lakoe pemberian yang baik terhadap istrinya adalah akhlak yang baik. Suami, pemberian yang baik terhadap istri, istri yang baik, pemberiannya terhadap suaminya adalah akhlak yang baik. Tanyoe ngon masyarakat juga akhlak yang baik. Pemimpin yang baik adalah memberikan kepada masyarakatnya akhlak yang baik. Man Teungku watée tapeugah akhlak nyang baik kan beuôk sagai. Khulqun husnin, akhlak baik. Ataupun khulqun husnun, akhlak yang baik. Nyan sagai beuôk. Tapi untuk melakukannya itu sangat susah. Kiban Teungku susah, watée iteunak teulengon teuh. Beuôk salah kain pép-pép. Nyoe meu'ah beuh. Nyoe meu'ah hana inoe. Tapeugah tentang kehidupan. Ureueng inong kan identiknya kan pengaruh. Han Teungku ilôn, mane pengaruh. Buktinya, meunyoe ureueng bloe bros pulan, droeneuh neubloe saban kan? Saban bukan? Saban. Jilbabnya pulan, droeneuh saban cit. Itu nanda pengaruh. Jadi dengan passion-passionnya juga geutanyoe harus taatasi bacut-bacut. Kalon suami geutanyoe, ha? Alah, lôn meunurot droe ku. Asai ka na lôn tôb aurat, alhamdulillah. Ikeu lengon, kebetulan geutanyoe nyoe perangai yang tidak baik. Karena lahir perangai yang tidak baik juga pada orang yang tidak baik. Ban neusôk bajée lagak bacut. Meuhai lah biôk. Nyoe nyang akai hana göt. Neujak bak beuet, kadang na roh ureuëng nyang lewat. Ataupun neujak bak khanduri, ikheun. Nyoe nyan bajée tasôk, nyoe nyan rumoh pane sisuai. Na bukon? Hai, nyoe lôn peugah nyoe, kon keudroe neuh lam keuhidupan. Nyan tasôk bajée. Nyan rumoh. Ék teuh. Oh, ma droeneuh meuseutôt, meuicah neuh teuh. Hai, kubloe keudroe ku ilong, lakoe kubloe, lakoe droe, péng droe, bajée droe, peue urusan kah? Ya. Göt buhana? Göt? Tidak. Alhamdulillah. Sedikit banyaknya, geutanyoe uroe nyoe na diperhitongkan lé kawan teuh. Até lôn ka mulai dingingi lé ngon, lôn ka mulai na péng ku bacut. Ya, oh, nam ka jeuet. Bék beungéh teuh. Ha, nyoe ka mulai baté lakoe lôn ka hai-hai. Pakon ka gabuk ureuëng laén lé passion lôn. Selesai. Tapeugah teuh, hai, hai, pu, kok gawat ni kira bunoe, teuh kusôk bajée meuhai bunoe, gabuk gob. Pati karon ka hayeue droe nyan. Na beungéh teuh meunan? Hana, sebuah nikmat. Walaupun dikheun meunan, tapi ternyata sebuah nikmat. Oh, jadi keubai jih nyoe karab saéng jih nyoe. Nyoe karab talop jih rumoh raya jih pakai. Tapi bajée karab saduek ngon lôn ah. Ada sama dengan ada bahagia. Ya, jadi balas itu dengan kebaikan. Alhamdulillah. Bék seuet-seuet ju keudeh. Nyan, pakon? Nyoe tanda-tanda diuji geutanyoe. Idza ahabballah ibtila bi bala. Nyoe Allah geuneuk sayang droeneuh nyoe geuujian lé. Geuneuk bi kaya lé payah geuuji. Nyan ikheun lé gob singoh pakri. Kan watée ka kaya dan tasôk bajée göt, hana göt pih kheun lé gob cit. Nyo kan? Donya meunan uroe nyoe. Ureuëng hana péng, tasôk bajée göt, ikheun. Ka, ureuëng nyang na péng geusôk bajée hana göt, ikheun man. Ikheun. Rugoe na péng. Krit, mati krit. Meunan ikheun ka? Ayo kan lôn kheun keu gob lôn, naseb ni keu meunoe that cara keu nyang kheun keu gob kon tin. Meuseuk meunan lah. Ateueh hana péng kheun rugoe na. Bajée murah keu tu, ikheun hai ka kabloe bajée beugöt-göt bacut. Péng keudum gob. Jadi susah cit. Jadi orang kaya itu susah juga. Harus banyak modal. Orang miskin bukan banyak modal, harus keras keutupong. Hai gulé. Ya, ban. Kan? Jadi, neupeugah, putra yang terlebih baik pemberian ke manusia adalah akhlak yang baik. Ketika ngon geutanyoe nyang brôk akai i rumoh, tetangga geutanyoe hana gét, akhlak nyang baik, jih hana jok geutanyoe, tanyoe tajok, tajok keu jih. Hai jok geutanyoe jikrit jih. Tanyoe pu teutap tajok. Jameun mi watée buet-buet lôn, ureuëng watée geumagun nyan, kan dapu ureuëng jameun kan sikangkan. Nyan jinoe kan kamoe beuton. Ha? Jameun geuikat maya itu biasa, karena jameun kan ngon kayée. Keujeuet hi ureuëng jameun dak itam-itam nyan hana salah, karena gadoh ngon asap. Geujok, hai peue kuah sagoe nyan? Asam keueung, leupeue, na? Kuah leupeue, gak jok lé nyang cupi, ya. Ya, ureuëng ideh geujok keu geutanyoe, kan cukôp gét. Nyan, uroe nyoe hana lé uroe nyan. Ka gadôh. Nyan, hai bi keu geutanyoe, ikheun, nyan na bak lôn bék ka lakée sapeue pih. Tanyoe tajok keu jih. Jadi ketika ngon watée beungéh keu geutanyoe, nyoe ka lagée-lagée akai kikah, nyan singoh na bék ka lakée-lakée sapeue bak lôn lé. Dan adak na kujok kah lé, na ka deungoe. Nyan. Bék ka lakée, adak beuhe ka lakée, beuhe han kubi. Nyan. Tengok, alhamdulillah. Perangai nyang baik pakriban watée lagée nyan geuakai teuh. Nyan. Jih hana jok, tanyoe tajok. Nyan. Oh, meunyoe nyoe gandeng akai gét hana gét nyan saban. Nyoe jih hana jok, ira ku siribée gét hana kujok. Nyan laén lom hana gét akai. Nyan, malah meunyoe menjadi baik geutanyoe nyoe harus saling memberi dan teukeudi hana jok lé ngon harus tajok lé geutanyoe. Nyan neupeugah. Ha? Perangai yang baik dan lagi sabda Nabi, Nyan. Oh, ka gadôh lom. Nah. Ya Aba Hurairah, ya Aba Hurairata, alaika bi husnil khalqi. Qala Abu Hurairah, wa ma hasana khalqi ya Rasulullah. Man qata'aka wa ta'fu amman dzulmaka wa tu'tiya man haramaka. Rasulullah pernah berpesan pada Aba Hurairah, "Hai Abu Hurairah, alaika, lazimkan atasmu, bihusnil khalqi, dengan baik akhlak." Ya Aba Hurairah, neupeugah, lazimkan atasmu dengan baik akhlak, dengan baik akalmu. Geukheun nyan Abu Hurairah kon ureuëng nyang sufi, sahabat nyang sufi. Gét. Gét nyan bék takheun ngon peue laén, ngon mi geucok geukubah, geuba u rumoh geubi bu, maka dikheun dah bapak mi. Abu Hurairah, Hurairah nyan nungku mi. Gét that akai. Ngon binatang laén gét akai, apalagi ngon manusia. Tapi Rasulullah berpesan pada Abu Hurairah. Itu pertanda apa? Walaupun sudah baik, jeuet pelajaran geutanyoe, maka harus lebih baik. Peue neupeugah, "Hai Abu Hurairah, alaika bihusnil khalqi." Beugét lé gata, yaitu dengan gét akhlak. Maka kata Abu Hurairah, "Apa baik perangai itu, ya Rasulullah? Peue teuma nyang beugét akai lôn, ya Rasulullah?" Nyan, ni. "Ya Rasulullah," maka sabdanya, "Engkau perhubungkan akan orang yang memutuskan akan engkau. Tusalli man qata'aka." Tasambong ureuëng nyang ka hai kai putôh silaturahim ngon geutanyoe. Dan engkau maafkan daripada seorang yang menzalimkan akan engkau. Tapeumeu'ah ureuëng nyang ka izalimkan geutanyoe. Nyoe nyang teujadi dalam keuluwarga nyang keubiasaan nyang tidak bisa dimaafkan. Hai mi, kon seuréng tadeungoe lé geutanyoe. Hai, meunyoe ka luka, meunyoe ka puléh luka, parot mantong na beuh. Nyoe bukon? Na mantong deungoe nyan kan? Hai, ka neupeumeu'ah keudeh jih. Meunyoe puléh luka, parot mantong na. Brok akai peue han? Brok. Dendam nyang bergebu-gebu, dendam nyang turun-temurun. Kadang-kadang watée takalon bukan apa-apa, rot ie blang. Roh hana meurumpok peuhah keu gobnyan. Nya kan? Rot kuah hana geujok. Itu hal yang sepele, tapi menjadi besar ketika nafsu tadahulukan ke depan. Hal sepele yang kecil menjadi besar ketika tadahulukan nafsu yang buruk ke depan. Luka puléh mantong parot. Han kupeumeu'ah jih. Trok bak maté ku. Watée geupike, watée ka maté ka aman gobnyan. Bah beujeurai keudeh. Nyoe sampai maté ku han kupeumeu'ah. Sang-sang watée ka maté, gobnyan ka aman, ka geuhai ka ibu nulée ku kabeh. Padahai justru membawa petaka di dalam kuburan. Tapi kata Rasulullah pun neupeugah, "Ya Aba Hurairah, lazem lé gata untuk tapeugét beujroh akai." Neutanyong Rasulullah, peue, neutanyong lé Abu Hurairah, "Ya Rasulullah, apa yang harus kita berbuat baik?" Neupeugah, yaitu tasambong silaturahim. Ureuëng nyang kan man qata'aka, yang telah memutuskan akan engkau. Ureuëng nyang ka geuputôh silaturahim keu droeneuh, nyan. Kadang-kadang hana geujak u rumoh droeneuh lé. Peue sabab? Ngon gara-gara mupake aneuëk ngon aneuëk, hai bi bonbon. Masalah nyan. Bahkan nyang paleng sangat disayangkan uroe nyoe, kadang-kadang anak memutuskan ibunya. Ibunya memutuskan juga dengan anaknya. Sebab apa? Dengan lahir teman yang baru. Toh teman baru, teman baru, yaitu suami. Hai mi, lakoe wajéb taat. Beutôi kan? Lakoe wajéb taat. Han tataat durhaka. Tapi ingat juga, kepada ayah dan ibu adalah merupakan nyan hubungan darah geutanyoe nyang han putôh. Bék sampai durhaka ngon ureuëng syik teuh. Man Teungku kon durhaka ngon lakoe, beutôi. Ngon lakoe tajaga bék durhaka, ngon ureuëng syik juga tajaga. Ho neuh agam. Geutanyoe nyang peurumoh teuh. Peurumoh geutanyoe meuikat sagai deungon ikatan. Ketika kita lepas, ya, lepas. Ngon peue? Ngon kata-kata talak. Lheueh peue han? Droeneuh pun juga beumuphom. Ilôn ngon gobnyan ngon meuikat sagai. Meunyoe brat that-that, eunteuk putôh, beugét akai ngon gobnyan. Jelas kan? Meunan cit geutanyoe lakoe. Ureuëng agam nyoe peureulée didikan nyang gét. Peuleumah keu mak tuan beugét. Peuleumah keu mak droe beugét. Keu mak tuan beuna juga nafakah, umpama nyang ka hana lé, hana soe jok lé, dan keu mak droe teupeu beuna. Nyoe kadang-kadang kamoe lakoe, gara-gara na politik daripada Kodam 1. Ha, meunan lé, hai bak peurumoh. Ha? Icakeuh, tangieng geutanyoe pun juga meunyoe nyoe hana kupatéh, meunyoe teukeudi jiôh ngon jih kumita, kumita jeulamé lom sigoe teuk, hai lé kumita lé nyoe. Siplôh manyam ka 27 juta. Hai taseumiké. Oh, ma nyoe kiban cara. Ka keuh kuikot peurumoh ikot deh. Sehingga karu ngon mak teuh. Nyoe tanyoe akan menjadi petaka di Yaumil Mahsyar. Durhaka ngon ureuëng syik. Gara-gara ureuëng inong teuh. Tapi kiban cit berbaiklah geutanyoe, akai beugét. Oh, mak geutanyoe beungéh keu peurumoh. Keu peurumoh geutanyoe. Tanyoe nyang bisa menengahi. Tajak tapeugah, "Hai mak, beugét." Han kujak, ilôn keu jih bak jih. Sakét that até ku jih mak geutanyoe, apalagi hantu beulau bieng nyan. Brok akai geuh, ha? Lagée burông geutok-tok. Tapeugah tanyoe beugét-gét, catok, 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 catok. Hai, nyoe bah keu mak lé, keu mak tuan lé. Keu mak tuan lé. Droeneuh nyoe na calon mak tuan mandum. Seseorang yang sedang berjinak-jinak até, lakoe ngon peurumoh, aneuëk droen teungoh meujinak-jinak até. Droeneuh neumita cara untuk keu bék. Nyan. Meusapat dua ilée. Na brok akai? Na mamak meunan? Nyan. Na hai. Hai meuseu meunoe, watée ngieng lakoe, watée ngieng lakoe, hi lakoe, hi cukring lakoe. Itam, pijuet, tan péng lom. Ka? Teugi ureuëng laén cukôp galak-galak, ka icah keu geuneuk pisah dua. Nyan ingat, ureuëng nyang peupisah sidroe-droe ureuëng nyang teungoh meujinak-jinak até, nyang teungoh gét-gét, nyoe saban desya jih lagée peulacur nyang berzina setiap hari. Jeuet nan desya. Na brat? Brat. Nyang keujeuet bék neupeuteubiet su sumbang droeneuh. Brat inoe, teutuwoe rumoh ka lagée sot lom teuh tanyoe. Ka lheueh. Ureuëng nyang meujinak-jinak até tapisah lé geutanyoe nyan desya lagée peulacur nyang berzina setiap hari. Juga demikian orang yang sedang bertikai, bermusuhan, kita membaikkan mereka, tapeugét lom keulayi dua, lakoe geutanyoe, aneuëk geutanyoe nyang ka meupaké bunoe, tapeugét taduek, tapeugét dua, kon tapeupisah. Meunyoe meurumpok keupada ureuëng nyan, kalaupun ureuëng nyan kadang-kadang ureuëng syik, kalaupun ureuëng nyan kadang-kadang, adakala kadang-kadang ureuëng laén, nyoe pahalanya seperti orang yang gugur fi sabilillah. Le pahala puhan. Kiban maté fi sabilillah. Langsong lam meunan pahala. Man desya cukôp raya. Lagée ureuëng meuzina tiep uroe. Nyan, maka nyoe hai mi meutuwah. Ha? Abu yang dirahmati Allah. Nyan. Ureuëng nyang ka mubeungéh ngon droeneuh, nyoe neusambong. Karena pakon? Kalau kita selalu mensilaturahim, Ilôn meuteunga lôn teuma. Nyoe ka hana sangka lôn uroe nyoe. Ilôn nyoe luar biasa uroe nyoe kudrah Allah. Luar biasa. Meurumpok ngon gurée lôn. Ha, senior gobnyan ngon lôn nyan, bèk neupike peue ureueng nyoe. Ha, ha? Tasambong silaturahim baik dalam kehidupan geutanyoe, insya Allah. Kalau negara kita baik-baik masyarakatnya, pasti negara kita akan menjadi baik. Gampông gét, hana mupake-pake lam gampông. Hana kheun masyarakat keu keuchik, keuchik keu masyarakat, masyarakat keu keuchik keu masyarakat, masyarakat keu keuchik. Nyan laén teuk tokoh, pokoknya ka lagée, ha, peue kheun nyan, gulée pliek ka inan. Ha? Pokoknya dumpu na inan. Nyan hana aman nanggroe. Coba perhatikan droeneuh duek uroe nyoe. Ci neuresapi neuduek uroe nyoe. Tenang hati tidak? Kenapa tenang? Sebab apa tenang? Kan harus bertanya geutanyoe. Teungoh taduek nyoe tanyoe hana pikiran teuh. Meunyoe na aneuk nyang kle-kle dua goe nyang alah babah beuna keudeh lé dong kuat beuet lé siat. Keunan lé? Teunang até. Pakon? Karena meunan dengan tazkirah ilallah. Sedang geutanyoe zikir kepada Allah melalui dengan pengajian. Hana teuingat sipeue-peue. Dan teungoh tabeuet, teungoh taresapi, nyoe na keunong akhlak keu lôn peue hana. Ha? Kan keudroe neutok. Ilôn teungoh lôn kheun nyoe, nyoe keudroe lôn keunong nyoe. Hai. Hai Teungku, ya, ka teumubuet kah nyan akai keunan lagée nyan, geudeng dia. Beuna lah. Ya cit. Ya. Maka pelajarannya bukan keudroe neutok, keu lôn tuan juga harus ada. Nyan, maka, ha, sambungan tabunoe. Ureueng nyang ka mubeungéh ngon droeneuh, nyang ka ibubutoh ngon droeneuh, sambungkan. Nyoe peupoh tapiôh lé, nyan teuk. Ilôn hana jeuem, jeuem nyoe sa nyoe ka innalillahi lah. Nah, poh padub biasa piôh? Ha? Ha jeuem, na ka poh 12. Nabi Najm. Beukah. Nyan. Dan kata Abu Hurairah lom, peue neupeugah lé Abu Hurairah, lé Rasulullah kepada Abu Hurairah, "Ya Abu Hurairah, maafkan olehmu, nyan, daripada seorang yang mendalimi akan dikau." Ilaya droeneuh, neupeumeu'ah. Beukami, meuseu beungéh that-that droeneuh. Nyan pandit na umu teuh geutanyoe, kan óh 60 thon sagai nyan. Nyoe kan? Mulai lé tameukeuluwarga umu 30 umpama. Kamoe agam umu 30. Nyang beungéh mulai umu 50. Man, kan 10 thon sagai tameubeungéh. Tapi akankah bahagia geutanyoe? Akankah gara-gara dengan sebab biôk nyan jeuet keu masalah dalam kuburan geutanyoe? Tentu jawabannya tidak. Akankah gara-gara 10 thon nyan merusakkan 50 tahun yang lalu? Tentu jangan. Tentu jawabannya tidak. Maka, bék gara-gara hal yang kecil kita menjadi binasa. Sambung silaturahim. Meungon ngon ngon, apalagi dengan suami geutanyoe, apalagi dengan keluarga mak teuh, ha? Ayah teuh, adék teuh. Nyoe kadang-kadang geutanyoe gét gob dibandingkan dengan keluarga. Naudzubillah. Ngon gob habéh gét. I kamoe agam pih meunan cit. Meunyoe nyoe keudè kadang-kadang kon kupi boh manok, ka peuti dia kamoe kan. Ya, boh manok weng. Ya, i rumoh eungkot masen iweng. Nyan meunan cit, itu bahaya. Geutanyoe nyang agam i luwa pajoh barang kapu, i rumoh deuk, nyan bahaya. Tanggong jaweueb. Nyan, jadi khianat kepada Allah. Dan kata Imam Ghazali, "Wa ammal ukhwatu wal alifatu faqad qala Allah, fa asbahtum ni'matahu ikhwana." Adapun kelebihan bersaudara itu dan berjinak-jinak itu, maka sungguhnya firman Allah Ta'ala, maka jadi berpagi-pagi, nyan, dengan nikmat Allah bersaudara, dan lagi firman Allah Ta'ala neupeugah. Nyan, neupeugah peue lom. Adapun kelebihan bersaudara, Tameungon, tameusyedara, tameungon-ngon, tameusyedara saboh gampông teuh. Dan berjinak-jinakkan itu, maka sungguhnya firman Allah Ta'ala, jadilah berpagi-pagi kamu dengan nikmat Allah. Mita cit péng. Berpagi-pagilah kamu, fa asbahtum bi ni'matihi. Meubeungoh-beungoh dengan nikmat Allah. Nyan. Dan bersaudaralah. Jadi, tanyoe watée beungoh pih juga, meunyoe tanyoe agam nyoe saboh-saboh geutanyoe. Wa asbahtum bi ni'matihi. Ha? Bék mita raseuki geutanyoe, lheueh tameuseumbayang suboh, nyan ka asbah, ka suboh. Lheueh nyan éh lom, poh padub? Poh 11 baru beudôh. Nyan meurumpok raseuki. Beudôh beuawai. Taseumeubeuet beuawai, beudôh beuawai. Peue seumeubeuet? Oh, seumeubeuet ka awai. Nyan beudôh beuawai mita raseuki beuawai. Geutanyoe meunoe. Kadang-kadang bak raseuki gét tamita. Nyoe bak seumayang ka teulat. Ya. Nyoe bak raseuki awai. Meuseu na raseuki poh 3 malam. Neubeudôh peue han poh 3 malam? Hon. Halo. Keunoe lom duek pangé, mari tu. Ya. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man aradallahu bihi khairan, razaqahullahu khalilan salihan." Artinya, barang siapa dikehendakkan oleh Allah Ta'ala dengan dia kebaikan, razaqahullah, niscaya menganugerah akan dia oleh Allah Ta'ala akan tolan yang kasih, yang soleh. Mi, geutanyoe meunyoe Allah Ta'ala geuneuk keuheundak keu geutanyoe untuk keu gét, nyoe ingat. Untuk manyak jeuet keu gét, nyoe geupeutrok keu geutanyoe ureuëng nyang saleh. Ureuëng nyang gét keu geutanyoe. In na'a dzakarallahu wa in dzakara a'anallah, a'anahu neupeugah. Jika lupa ia, niscaya menjagakan ia akan dia, dan jika menjagakan akan dia, niscaya menolong akan dia. Nyan, saling tolong menolong. Neupeugah oleh Rasulullah, seseorang yang baik, man aradallahu bihi khairan, meunyoe ureuëng nyang geuneuk peujeuet ureuëng nyan keu gét, nyoe akan geupeutrok keu ureuëng nyan, yaitu ureuëng nyang saleh. Geutanyoe teungoh brok teuk. Nyoe saboh lahé droeneuh neujak beuet nyoe kan gara-gara ureuëng saleh nyoe. Nyoe kan? Gara-gara soe neukheun keu abi nyoe? Abah. Ha, abah. Ha, geukheun keu abah. Hai tajak beuet, geupeugah cara bermacam cara, manyak galak até neujak beuet. Maka, syukur kepada Allah. Man aradallah, orang yang geukehendaki lé Allah bihi, keu ureuëng nyan, akan kebaikan, nyoe ureuëng nyan razaqahullah, nyan khalilan salihan. Geupeutrok teman nyang baik. Geuanugeurah lé Allah teman baik. Watée droeneuh hana neujak beuet, ikheun lé ngon, "Hai, tajak hai beuet hai, mangat tajak beuet." Watée droeneuh hana galak neutem seumayang, hana galak neuseumayang, ikheun lé ngon, "Hai, taseumayang hai sigoe-goe." Ipeuingat. Keutika watée ka ipeuingat, tanyoe tatulông lom ureuëng laén lom. Keutika ureuëng nyang ka ipeuingat saling mengingatkan geutanyoe. Nyoe syukur kepada Allah. Lahé uroe nyoe droeneuh neujak beuet dengan sebab andilnya persahabatan. Betul? Ya, jelaslah. Meunyoe gara-gara ngon nyoe jeuet keu gét nyan meungon ngon ngon nyan. Bék neupeujeuet. Ngon aba nyoe nyang droeneuh nyoe gét dua neuh. Galak neuh keu gobnyan, pakon gobnyan gara-gara gobnyan ngarah neuajakkan bak keubaik, meungon. Maka syukur, ada suami, ada istri yang lahirnya suami-suami yang saleh. Dan juga bersyukur, berlindung, meulakée bak Allah nyang gohlom saleh beusa. Ha. Tanyoe kan meu'ah mi, meu'ah abu. Tanyoe filem tanyoe jameun ka hana soe teupeue wan. Kaset tanyoe jameun. Soe teupeue? Nyang teupeue kaset nyan jameun soe? Droe teuh. Brok akai droe teuh. Jameun meu'ah lôn peugah meuteuk jameun kadang-kadang geutanyoe ureuëng mantong muda-muda teuh. Geutanyoe nyang inong-inong meuseue. Pat nyang hu panyöt geutan na geutanyoe. Meuseue. Galak. Ubena Honda jameun ka Honda RBT jameun nyoe hana lé ka? Meubina Honda geutanyoe, ka na geutanyoe, ka Honda RPT, Honda, pokoknya baik ku Honda rata sagoe na geutanyoe. Tapi ketika watée meureumpok suami nyang gét, ka mulai kheun, "Hai dek, phon, phon jeuet phon." Phon lagée biasa aju. Kasôk ilu panyang, kasôk ilu keudeh. Ka mulai lheueh meukeunong ka meukeuluwarga ngon gobnyan, ka kheun, "Hai dek, sang leubeh paih kan tanyoe ka mulai meukeuluwarga, kasôk hai bajée beugak bacut." Alah hai bang nyang lagée hana meu'oh, mang barokon jeuet lagée, ka barokon. Barokon hana peue-peue, roh gohlom ngon lôn. Nyoe lôn ka lheueh kubuet cit ka kuteupeue bah desya. Sôk pakai nyang keutat desya kamoe, meuteugor. Ka droeneuh ka mulai sôk bajée nyang barokon ileue teujieng. Uroe nyoe droeneuh ka ileue göt neusôk, ka androk. Peue ileue keunan. Nyoe ka? Hai, peue ileue nan meunan? Oh. Ha, pokoknya kan jing, jing bak ujong lé ka jing. Ka lé. Ya, i kamoe agam pih meunan cit. Itu lahir kebaikan. Razaqallahu khalilan. Geupeutrok sahabat nyang baik. Kamoe agam pih meunan cit. Meugreb tan meudri, meudeh meunoe meugreb, meudeh meunan meuseumayang meugreb. Meugreb tan. Ya. Geutem duek keudroe bak sagoe-sagoe pum keudroe watée meuazan meugreb. Lagée burông watée teungoh teubiet, watée teungoh meugreb jih burông kan. Geuduek keudroe geuh. Tapi watée ka meurumpok ngon istri geuh, "Hai bang hai. Lôn ngieng janggot droe, janggot ka putéh bang." Nya, peue mang, mang ada galak keu lé keu lôn. Kon mang. Nyang bèk peugah-peugah nyan. Ilôn, lôn neupeuingat keu droe hai bang hai. Neuseumayang bang. Ah, nyan mantong neuseumayang. Ata kamoe keuneuk meunan. Singoh peugah lom. Ya. Hai. Hai mi, neuteu'oh cara suami meujaga kan? Nyoe lôn peugah rahsia saboh. Manyak meumikat droeneuh ngon suami neuh. Na galak neuh. Nyang teungoh bèk pukoe-pukoe meunan tadi. Cok breueh, manyak akai. Watèe neuramah breueh, peue neukheun? Ha? Na doa kah? Ha, dibanding nyoe ka seungab nyoe. Watèe neucok breueh, nyan beu le neumeuseulaweuet, neuniet lam seulaweuet. Ya, peue neuniet? Kheun ramah, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad." Ya Allah, meunyoe lakoe lôn meukeunong meukawen dua abée, ya Allah, saboh, ya Allah. Nyan jaga aku deungoe. Nyan lé, "Ya Allah, meunyoe hana geuseumayang, beu geuseumayang, ya Allah." Ata keu nyan doa phon nyan. Doa phon nyan, meunyoe memang teungoh ka lheueh ngon HP, "Ya Allah, ya Tuhanku, demi Allah, bèk na laén saboh, meudan lôn, meudan, ya Allah. Aku tidak mau dimadu, ya Allah." Ya, tapi aneuk peugah nyan kudrat Allah. Meunan lé, nyang aneuk peugah peureulèe beugöt akai. Ngon seulaweuet. Kenapa dengan selawat? "La tuqda hajati illa bisalatin ala nabi." Tidak tertunai hajat kamu, tidak tertunai hajatku, kata seorang sufi, kecuali bersalawat aku kepada Rasulullah. Arti kata kan gara-gara seulaweuet, tapi wasilahnya dengan selawat. Seulaweuet kepada Rasulullah. Meulakèe, "Ya Allah, beugeutem seumayang lakoe lôn, ya Allah. Watèe geujak beuet nyoe beu le-le geujok péng, ya Allah." Ya, teukuah dan apa kupajoh, ya Allah. Ya. Yaitu dengan berselawat kepada Rasulullah. Nyan, kamoe agam nanti belum meuseulaweuet. "La tuqda hajati illa bisalatin ala nabi." Karena kan, ha, nyoe bèk teungeut nyan. Na saboh cerita, sidroe-droe ureueng, ureueng saleh. Sabe-sabe gak peugah bak keudè, bak ho nyang geujak geupeugah, "La tuqda hajati illa bisalatin ala nabi." Ureueng sufi nyan. Nyan, masa-masa Rasulullah watèe masa nyan, masa-masa khalifah. Nyan selalu tuan. Geupeugah sabe-sabe, "La tuqda hajati illa bisalatin ala nabi, la tuqda hajati illa bisalatin ala nabi." Ikheun lé kafé Quraisy, "Gadoh ngon seulaweuet keu Nabi. Nyoe keuneuk teh sigoe." Ijak teuk keudeh. Ijak bak ureueng saleh nyan, bak ureueng sufi nyan, ijok teuk euncin nyan. Euncin gobnyan hana jeuet ureueng peugöt, seulaén sidroe tukang nyang ureueng peugöt. Dan tukang nyan pun ka maté. Berarti ka hana lé ureueng peugöt, hana jeuet duplikat. Geucok euncin geukheun lé kafé Quraisy, "Hai, nyoe kan lôn amanah bak droen, kareuna droen ureuëng nyang saleh neukeubah cin lôn siat. Jeuet, lôn tuan lôn neuk beurangkat siat, takot rhot-rhot bak lôn jak. Keubah cin, cin sineuk keubah. Lam até kafé Quraisy, nyoe kunak teh. Nyoe meunyoe memang singoh cin nyan kucu pulang dan hana teupat seutôt, berarti jih kon nan. Kon nyang jipeugah peue meuseuleuek keu Nabi nyan. Ina tes keagungan selawat kepada Rasulullah. Sehingga singoh uroe dua, satu pekan kemudian neujak lom kafé Quraisy nyan. Padahai sebelum geujak ka lheueh geucu. Ka lheueh geucu cin pulang. Geucok-geucok cin pulang, malam geucu, geucok cin geutiek u laôt. U laôt. Man soe neuk cok lom cin u laôt? Geuneuk hina keu seulaweuet keu Rasulullah. Geujak ji ureuëng sufi nyoe, gobnyan beungoh nyan geuneuk teubiet geuneuk jak u laôt. Ka kawé-kawé ka na bak jaroe. Geukheun lé kafé Quraisy meunoe, "Hai, neudong lé." "Oh ma, nyoe hanjeuet dong lé." Pakon? I rumoh meusapu that. Pruet deuk. Hai, ka tatu'oh nyoe pruet deuk teuh. Hai, nyoe pruet deuk mana, meunyoe ron, nyoe pép-pép singoh pruet deuk. Nggak? Siat mantong, ada siat pih hanjeuet, nyoe lé kemah aku nyan. Lôn neupreh lôn untuk di luwa. Jak di laôt. Trok lôn keumawe. Roh eungkot saboh nyang rayeuk. Geupuwoe ju, geungieng teuk kafé Quraisy mantong bak thot. "Mah biek gata preh lôn, eh?" "Nyoe." "Peue na pakat?" "Hai na peue neupeugah, bèk lé lôn tamong nyoe lé." Di keudeh peue na pakat, tamong di barang. "Ho mai." Dia keu meunan biasa. "Na lôn, peusieng keu siat, tanggong eungkot beumangat uroe nyoe. Harôh eungkot keurapée uroe nyoe, cukup mangat nyoe, tanggong beumangat." Kuah minyeuk beumasab. Hai ka tu'um ka masab. Cok teuk lé geupeusieng. Teunyata watée geupeusieng na cin sineuk di dalam. Geucok geurah geupeuduek. I kafé Quraisy bunoe. Ineuk meurumpok nyan, ka bareh, ho lé hai kurah droe lé. Hai surah nyan rah droe-droe lé, lé geurah droe geuh, geutamong beuduek, peue na pakat lé. Meunoe pakat nyoe ka lôn woe nan cok cin droe, cin baroesa pulang. Oh, nyan pakat pih hana peue gabuk gok-gok peudeh. Nyan peukara kheun. Ho mai, na lôn yah sinyak. Ya, thon kheun si Abu, na lôn Abu. Cok cin keunoe, geucok cin nyoe. Cin nyoe geucok. Cok cin geucok aju. Ka, nyang geujak lom keudeh likot. Hai cin geucok. Cin nyoe geucok aju. Geucok aju. Ha, geupike meunoe, geuteupeue kadang keumpung kawé cin meunoe geubi. Pada oh, biasa kok kawé. Lheueh geucok cin nyan. Ha. Lheueh geucok cin, geucok lé ureuëng saleh. Nyang pat cin droe pulang. Ha. Geuma. Geungieng lé ureuëng saleh. Hai. Peue neungieng? Nyan cin droe. Nyoe keuh beutôi cin lôn keuh nyan. Hai peue beutôi cin droe nyang geukheun. Tapi nyoe biet cin lôn nyoe kheun lom. Oh, sakét droeneuh. Cin droeneuh kheun cin droeneuh kheun lom. Hai si cin droeneuh. Geuduek kheun lom. Nyoe adak modal saban kheun lom. Jadi ka peunasaran gurée sufi nyoe. Hai, keupeue neukheun model saban? Nyoe gaya gét, bukon ukeran jih saban sit kheun, bata jih saban kheun. Hai sit nyoe cin droeneuh. Geukheun meunoe. Nyoe model saban. Beutôi cin lôn kheun, beutôi kheun lom. Man, mungken. Hai peue mungken cin nyoe keubah bak lôn kujok pulang kheun. Nyoe geupeugah meunoe, ha, meunoe geupeugah. Nyoe kon ubé keubuet lôn peugah. Peurtama lôn lakée meu'ah. Lôn watée lôn deungoe droeneuh la tuqdha hajati illa bi shalatin 'alan nabi, hana teutunai hajat di donya nyoe meunyoe hana meuseulaweuet keu Nabi. Sang jiôh bak ulée ku. Nyang beutôi peue cit bak ulée lôn, meunyoe na takeureuja na péng. Peue seulaweuet-seulaweuet. Ya kan? Ha, meusti lagée nyan, ka seulaweuet, meutoh nyang seulaweuet dah. Kan? Ka rental ata bibit nan. Ka. Engka. Nyang laén peugah pura. Ngon ibadat keu Allah, ngon seulaweuet keu Nabi meurumpok hajat. Tapi uroe nyoe, wahai ureuëng sufi, lôn euncin ka lheueh kucu, ék sampai até droeneuh cu euncin keu nyan. Kan? Man euncin nyoe kheun. Neudeungoe babeh lé. Malam saboh malam lôn cu euncin lôn boh u laôt. Keupeue neuboh laôt, bék meunyoe teuboh darat meurumpok lom. Kadang droen ureuëng keuramat iwoe lom bak sot. Meunyoe u laôt, hôi neuwoe pajoh lingkot nyan. Beutôi-beutôi ka hana lé pati. Man, man nyoe panen cit keu nyan. Ka hireuen ureuëng teupeu. Nyoe panen cit man nyoe. Mungken man cit iwoe keudroe lom. Ha mungken lôn hana ileumé kuat tanya keupeue lom bak sot cit kheun. Mai ka gabuk ngon man. Ho mai keunoe jak lé that. Ka geujak mai. Watée geujak mai geutanyong, "Hai, nyoe encin soe po nyoe?" "Hai, encin lam pruet eungkot." Lam pruet eungkot. Man encin gak nyan ha? Geubeudôh gak ungki ija, hai han geupeutih. Gak ungki ija mandum-mandum hana. Nyan. Bit neucok encin neucu. Barô geukheun lé kafé Quraisy, "Nyoe, lôn lakée meuáh." Teunyata haba droen, wahai Sufi, beutôi nyang neupeugah. "La tuqda hajati illa bi salatin ala nabi." Allah memang geuteu'oh. Lôn uroe nyoe, wahai Sufi, lôn uroe nyoe tamong Islam, lôn mengucapkan kalimah syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nyan. Ha? Maka lôn peugah meunoe ulang, kalau droeneuh nyoe peureulée beugét akai aneuëk neuh, akai aneuëk kadang-kadang kle priet, kle klekson, kle geulanteue sigoe teuk lom. Nyang ngon peue beuselalu geutanyoe beuseulaweuet keupada Rasulullah. Geukamoe agam meunan cit selalu berselawat kepada Rasulullah. Insya Allah. Ya. Ha? Jadi bék beu-o-beu-o bak ibadat. Ya. Jadi ulang ata tanyoe lom. Man aradallah. Seseorang yang baik dikehendaki oleh Allah, yang akan dijadikan oleh Allah akan baik, maka lahir seseorang itu akan datang temannya yang baik. Ingat, neulôh keudroe, na ngon lôn nyang gét, nyang item peuingat lôn. Alhamdulillah, termasuk itulah suami. Begitu juga kamoe agam. Seseorang yang akan dikehendaki oleh Allah akan menjadi baik, nyoe akan geujok seseorang yang menjadi teman yang baik. Toh geujok peurumoh nyang gét akai. Geujok kon peurumoh lagée peurumoh ban lheueh meuleuet mantong. Ha? Gét akai, menerima apa adanya. Meunyoe bak phon ka nyoe, ladôm nyoe nak meusiat hana gét. Ilôn bang meunyoe ngon droeneuh, barangkapeue cit. Adak ngon keumaten tapajoh dua teuh cit. Nyan nyoe gohlom. Man beutôi dek keu meunan, beutôi. Lôn seutia maté ngon droeneuh. Gohlom. Meunyoe ka lheueh, Allahu Akbar. Poh 2 tapajoh bu, lheueh nyan pih beukah pingan teuka teuk Allah. Nyan, na'udzubillah. Maka, neumeulakée bak Allah. Teman-teman geutanyoe nyang gét, meurumpok geutanyoe, nyang inoe geutanyoe ka na suami teuh, nyang hana brok akai geuh teuh. Na nyang brok akai, nyoe sama-sama geutanyoe meulakée menjadi baik. Nyan. Ngon nyang gét, tetangga nyang baik. Ka roh teungku. Meunyoe geutanyoe menjadi baik, akan roh ngon roh bak rumoh nyang gét. Tetangga nyang baik, teungoh sakét teuh, jak peungon teuh. Maka, dalam kesempatan nyoe selalu geutanyoe tameulakée beujadi teman nyang menemani geutanyoe menjadi teman yang baik. Bahkan, teman yang sejati yang baik adalah amal yang baik. Apa amal yang baik? Bersedekah. Bunoe na geupeugah teungoh tamong lôn jak umon, na peugah masalah sedekah, ha? Peugah bersedekah. Nyan amal baik. Lam kubu singoh dalam kitab Daqaiqul Akhbar neupeugah, lam kubu dipeungon lé ngon teuh. Nyang ngon nyan, nyang ngon baik, wajahnya sangat cantik dan tidak pernah kita lihat dalam dunia. Ipeungon geutanyong lé droeneuh, "Wahai ureuëng, soe gata?" Meuseuti nyang haduri ureuëng, kok ureuëng teukeunyoe. Ataupun, "Wahai manusia, soe gata nyoe? Masa droe ka hantom pernah kukalon lagak lagée nyoe?" Jiseuet, "Lôn lah amal nyang baik." Ya, jadi kon tok suami neuh. Maka oleh karena demikian, amal yang baik juga harus ada, dibarengi dengan sahabat yang baik. Ya. Oh noe mantong sang ka jeuet. Leubeh dan kureueng lôn lakée meuáh. Ulang sigoe teuk. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.